khona lungusi lo uligqirha ubulala intwana yase next door phakuma endlini yabo. Unfortunately indlu leyo yachiswa simply because waphela kusolwa ngene ukuba umakhulu wami was a witch. I met one of the most unfortunate incidents when ngicane yabo. Kukomntana uhlala opposite phakuma edladleni yabo. Who actually statutory raped mina. You understand? I was young at the time. Like I think I was 4 years. Even the brother yam, you understand? Ended up sexually molesting me. Then even his stepfather, you understand? Ended up sexually molesting me. So that's when I actually decided to go back. Say, you know what? In order to run away from Songo's ways, maske ndiphume kumidlalweni yabo. Ndingabikho pha edladleni, ndiske be outside estratweni. This is Uncut Stories. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people. No cuts, no filters. This is Uncut Stories. Igama uMzolisto, uZola. Our surname is Umapensel. I actually was born in Eastern Cape. We elawe King William Sound. But I grew around up at Queenstown in Simo, Mpofu. But zange ndihlala ixesha elide pha. I think ndahlala nje 1 to 2 years, and then I came here to Cape Town. I think it was 94. Ndize no-Oledi. So Oledi wabe taba wohlukana ngapha, wohlukana ne-time. Ndazokhulela ngapha. So here I met two brothers of mine, Osphiwe no Lungisa. Ngabakabhashe bona 78 eGulethu. Efikeni kwami ndafika pha eGooks. So basically bingabantu abathanda ukulwa pha eGooks yawo. 78 eGulethu. Unfortunately indlu leyo yachiswa. Simply because waphela kusolwa ngene ukuba umakhulu wami was a witch. Simply because abenxusi yabo bantu babehlala pha baphela bebulala khona lungusi lo uligqirha ubulala intwana yase next door phakuma endlini yabo. And then ngoku xa abahlali befuna ugqijikela ngokule Mac yabo, uMac kwaphela kufonela amapolisa phakuma endlini. Ekufonela amapolisa ngoku xa yolandela uMac ngokuba ekhupha uMac kule ngxaki le yakuyo, kwaphela kushiyeka isigogwana sodwa pha. So isigogwana satyholwa ngokuwe kuba isiligqirha pha, kathiwa akusenoma sihambe. But those are just recent things besalokwenzeka ngoku ngo-2011 I think. But yeah, so sisitalo sami, so like being around about Cape Town. So ekufikeni kwami around 94. But then I met one of the most unfortunate incidents when ngicane yabo. The term yokuba kukomntana uhlala opposite phakuma edladleni yabo, who actually statutory raped mina. You understand? In terms of I was young at the time, like I think I was 4 years. The time whereby introduce lo towards sexual activities. You understand? So we ended up having sex with Nanaye. And then after having no sex, that's when problems for him became like Dangas realized what was the problems is, you understand? Whereby I used to play sexual games with abanye abantwana, you understand? Like usually poppy is njalo, but ufike excessive sexual and ufike wena ungumuntu who's more pending. Yeah, towards ezo zinto, yes, yeah, like towards the sexual games, like you're always there, yabo. So
yeah, it happened ke ngokuba at some time that even brother yam, you understand, man, ended up sexually molesting mina. Then even his stepfather, you understand, man, ended up sexually molesting mina. So that's when ke ngoku I actually decided ukuba say, you know what, in order to run away from zonke ezimenyezi maske ndiphume kuma edladleni yabo, ndingabikho phaa edladleni, ndiske ndibe outside esitratweni whereby I would actually find freedom yami kuba kusema ndise-express, you understand, because I don't think apha edladleni kuseni no-playing a grand for uba say express imali ndiyifumane. So that's when I started up ucotha iifowuni zabantu and stuff like that. So yeah, that's how I actually came to being known as uMzolisto yabo. Kona to kona with bandirobha iwe ezinjalo norhamane yabo. Besingahlala endaweni eyi-one siyifemeli yabo. Like isikhokwana sami besihlala apha eGugulethu, mna ndihlala ngapha eDelft with eHolide. Sezisikhathi ndimosha ngazo ke eziya yabo. So ngaloo time lo ndalanduka I think 2 years after, 2011, 2012, 2013. 2013 I went back to Eastern Cape whereby I reunited with the time I am. After that, I went back to esikolweni, you know, started studying standard 8, standard 9, standard 10, and then went back to Eversit. So okoko mna ndihleli ngapha yam. So ndimane ndisibhek ngapha like around December kanje. Benginalo ixesha lokuba ubone like to be ndibe ndizwisa ubuhlungu basically about iwe ibisenzeka phaa endlini no benginalo laa xesha, because you know ixesha elinintsi besoloko ndisesigele ndagqiba yabo. Ekugqibeni kwam ndigqiba zilanuka phaa i-overall i-highest achiever kuso sonke isikolo, like even nanamhlanje like I don't think uba bekhe basifumana phofu enye like i-achiever efana nam phaa. So ndawubuyela eVarsity afterwards. Ngena kwam eVarsity ndingene kulantuka phaa eFort i-main campus apha eAlice. So there I studied the agricultural economics. I did that for, it was a 3-year degree, but funeke uphume when I went there 4 years because funeke uphume ine-honors in order for you uba ulanuke u-high ratio. But in like second year ndabuye ndaba nee-complications zokuba kusema ndikhathele ngaphayana because of i-soil science. So kuloo soil science leyo kwanzima ukuba mandibethele ngapha. Yeah, ndamane ndifeyile i-way 1 up to a point whereby I decided to say no man, you know what, le degree le ndenzayo, no, it's a waste of time. Yeah, asuke ndive ndiyeke qha le way le, because you know into yokuba kusenza manje ndifeyila i-way 1 ndingade ndiqhubele phambili for mna iyafana ngathi sendistuck ngosuke endawo eyi-1 yabo. So ndaphela ndidropha out ndafumana. I think phaa ko-standard 2 kanje ndandisendimosha yabona rhulumente, because like I think bendibhulisha even kwabantwana basisigela mna yabo. So i-Sunray kanje like phaa eDelft yabo. I used to bully there a lot. Yeah, naphaa kum esigela ngokweSimunye, like I used to bully even there yabona rhulumente. So that's how basically I found indlela ukuba kusema ndizi-express. Yeah, through doing izinto ezinjalo, like through geza even kwaseklasini yabo. But even though ndaligeza kanje, I always knew that ekugqibeleni like ndiphela ndipasa, understand rhulumente. Like I was quite amazed even nasekubanjweni kwam, ndibanjwa ka-standard 8 rhulumente. But andibanjwanga once, ndibanjwe a couple of times before ke ndafumana ilantuka i-criminal record whereby uba ndigwetywe khona. Ndigwetywe I think around 2009. Yeah, 2009 ndigwetywe ngelaa nge-5 kaNovemba. So ekugutyeni kwam ndagwetywa 5 years ngaphandle, kwabe kusithiwa i-3 years iyaxhonywa. So you know i-2 years iyaxhonywa but i-3 years akwenza i-correctional service.
Labanjwe i-case ezi-3 man, i-armed robbery, i-robbery plus ne-assault yabo. Siwena ngemini eyi-1 like lana evuka nje ekuseni yabo, so ukhapha icherry yabo, bajama ukhapha icherry nje, didibana nalo grootman apha yabona na tjena ugrootman lona uphethe ikhadi apha caba uyokhupha imali emzevo yabo. So ndikhupha igoni mna ekuseyam ugrootman man ekuse mabe sisokolisana man kusekasapha le way yabo. Hayi lo grootman abe ndisokolisa apha ekusekundisokoliseni kwakhe ndidabula igoni ndimgobhe emqaleni yabo. Yabo grootman ndimgobhe emqaleni le Mac le, ekugqobheni kwam emqaleni heyi i-slice le Mac yabo. Ekubalekeni kwayo ndaphinda ndadibana nomnye usisteri naye lo sisteri yabo, cause anditolanga mos lo grootman ubalekile. Ndibana nalo sisteri, sisters siyabo khawuyenze man yabo. Naye apha ebesokolisa lo mnye usista lo yabo. Ekusokoliseni kwakhe libe lindigabulela le goni uba sendisiya kuye wabaleka lo mnye usista lo yabo. Yabe enye iMac apha ifuna undibetha ngelaa nto kwe-asbestos apha yabo, cause yindawo engungqungqulu le sikuyo le, ifuna undibetha ngezi-asbestos le Mac. Simsikhathi benditshayisa i-double up nam uba no mandislayise man apha ndibaleke. Nodibana nesinye isigogwana ngoku apha sokhwela ngenye iteksi yam, ndabamba sona. Xa ndizobobamba sona apha aba sihlale sindiqaphele ngoku le niyenzayo ngoku yabo. Sanibamba bethwa sihlali apha nakhona ndasinda, usindeni kwam ndisinda apha xa kukhala omnye oliyethi uba ningade nimbulale. Sendihamba nangotranka grootman yabo, zindiqekisile nje yabo. Jonga ndizawufa ndawufela ebumnyameni apho natshanam yabo, but okay luckily enough ndasurviva apho. Ndasurviva ngosuke kufika amarhadi yabo. Ndawubanjwa ndawuhlala iphi indawo Bonnytown. NgoFebruwari ubanjwa kwam lo nyaka lowo. So ndahlala eBonnytown February, xa kwabe kanti ngaloo nyaka lowo ndizawuba na-18 ngoJulayi 19. Ndatshintshwa. Xa nditshintshwa ngoku uba kushiwa okay una-18 ngoku, so usaphesile laa nto i-age requirements for abantwana bakwaziyo ukuba mabahlale apha eBonnytown. Ndatshintshwa ndasiwa eLantukeni ke manje, ePozo yabo. Ndahlala ePozo inoba July, August, September, October, November ndabe ndayigwetywa. Ndabe ndiyaphuma ngoku ngezi khathi ezi. I started smoking mna like around the age of 11 years yabo, like utshaya entyi nge-cigarette. So the age of 11, I think it was about the same time whereby I lost a brother yam endala yabo uSiphiwe. I lost him through ukubethwa sihlali kwayena uMjidi. Abestowuti naye yabo, like andiyazi man phaa kum efemelini like sikhule sisitowuti yabo. So uMjida ekubethweni kwakhe sihlali, and then like wabe sexually abuser also uMjida yabo. So I decided ukuba no man, you know what, manditshaya iinkaos. So ndatshaya iinkaos ngoko 2010, 11 I think. It painted the same image as le esenzeka yalaa mntana lo Shiwe who lived opposite phaa kum eDladleni. So I couldn't uba ndihambe ndompimpa ibhrukhile yam whilst lo mntana ndingampimpanga, understand, because there's a lot of issues which were actually going on ebomini bam. So I ended up becoming laa Mjida uzibleyimayo basically for most of izinto ezenzekayo, instead of actually blaming environment lena and actually finding out inyaniso ukuba yintoni eyenzekayo about yona yabo. So I started smoking cigarettes ngoko. The time when I moved apha eDelft ke ngoku, umuvela kwam eDelft, that's when I started smoking cigarettes. No, not cigarettes, iganja. I started mixing with iganja with amajita kusithiwa ngama-ITC. So when we started smoking iganja,
2007 I think the time whereby kwakho strike securities, that's when ke ngoku ndaqalisa iteka. I think kwango-December yabo, ndihleli phaa khona imshito ekuthiwa nguSipho phaa kuthi estratweni yabo. That's where I smoked. Ndaqalisa that way iteka, and then from iteka then it went on to apartments, robberies, nento ezinjalo yabo, until 2012 whereby apho ndimuva khona uba ndihlala ngaphela Eastern Cape. Like abazali bam man, no lie yabo. From the word go, from birth yabona man, ngithethe njalo, they were both alcoholics yabona man. They still drink nanamhlanje yabo. So there was basically no way ukuba extend ngakwazi ukuba extend baxelele about the story, about issues mna bendigqitha kuzo, because you never know most man umuntu oselayo kuba which way will they react to a situation like ophila phansi kwayo as umntana, because you were basically waiting for bona ba ibe ngabo abantu aba-introduce ku-life. Understand man, bakwenzeka ntoni ezinjalo, and then all of a sudden you come and find out ukuba bazodisappointa mhlawumbi, okanye kusemane bexokisele ezinjalo. So okanye sebakubethe, because we find abanye abazali who drink being abusers, physical abusers of abantwana, understand. So I really have nothing more or nothing basically to actually say about my parents. You understand? Because I never knew them. I never knew the both of them. Because time and nights and up, you think he still drinks, and ithi kwayona ba ayinanyani njengami yona, like he refused ukuba isemadlala iphathi ebomini bami. And then now I'm here up in Cape Town, and I'm living with my mother also. But my mother is still, she's the one who's actually refusing happiness, because even kwalapha ejuleni, you understand, like she's the one ongafuni noyibona imate yami njengoba selihlala limate phaa nje, like they always have ingxaki problems ezinjalo. So it's a big problem, it's a big issue. And I understand ndiqhubeka i-drugs apha. That's why ndifike apha, xa ndifika iholide lihlala negweja lithile ngoku igweja eli mane lithixe nemali neyo ezithile yabo man. So I started robbing, mane ndirobha ngokweligweja eli for uba mandifumane ngokwemtshayo yabona man. So ekusebe ndilithatha phantsi elaa gweja elaa man, lihlala neholide phaa endlini yabo, ndihambe nditshaya, because bendiyazi mos man lithi ngezibeyizalo ezitshazi zalo yabo. Ayigqumeke ephethe i-heater, ezibe i-electronical appliances yabo. Thatha zawuye mna ndazitshintsha, kusitshintsheni kwam ndihambe ndiyothenga umtshayo nditshaye yabona man. Because umshita zawufane ndithini man yabo, umshita foreign national yabo, and then kukade itya imali eholide yabo. Because even kwasesigela mos man, mane ngicela imali lapha kwizidla, ndibayise ka-25 clip man yabo, because into anamali okutya ngenye month ethile yabona man. Ndifumanise iholide kusandikwazi uyithumela loo mali, ndizibuze ke mna kusenjani man, kodwa kuseyizidla liyapeya yabo. Lipeya each and every month yabo. Ndifumanise uba kusenoman eligweja eli lisela imali yeholide lemek le yabo, lisela imali yeholide nje. Okay, ndizalibhaqa yabo. Ngoku ndizapha eCape Town mna ndize mna ndigcwala ngathi uba okay lo mshita lo kukade manditye imali yeholide, and ndafika nyhani kukho ii-complaints from iholide about le meko. So mna abe ndenza ingathi mna man, abe ndithatha phantsi nakatsotsi mna yabona man, abe ndigila mna straight away laa meko. Qho ibuya nje ke ezibizayo nje nditya phantsi qho yabo, bayindim ngamajita yabona man. Yona bendingasure qha uba ndigqibile ngayo, izawugcwala imali yeholide ayityiwa nje. Ayifika ngigula mos yona apha man yabo.
ngoku xa izawuthi imali yam ukalaa hlobo itya ngalo ngoku isisigezo eso. And worst problem yam ihlala kenye indawo yona yabo. Ever since ndibuyile yabo andikamosha ndathini like ndiyacingela norhulumente uba okay like you can survive once yabo, but ayizuba ngathi la way leyana uzawuphinda usurvive for the second time also yabo, because abantu ngabarobha kayi-one usurvive yabo rhulumente. But andinoyazi ukuba mhlawumbi uThixo uyibeke as uba survivor that year okanye survivor that one time, use that opportunity le ndinike yona ukuba usurvive okanye utshintshe ubomi bakho ngoku ya. Then xa uzawuphinda ubuyele ngoku back to the same thing ubusindiswe kuyo yabona rhulumente, kuthi kanti kusenoma kulahlekelwa kwakho ububomi yabo. So I'm afraid of such things wena rhulumente. Ndizixelele ukuba I'm going back to crime ndiyorobha. Like I've had many instances also whereby kubekho amajita amane endibuza phaa abantu esingena isibango sihambe siyorobha kwezinjalo endikhona eziphambene ezi yabo. Ingathi imeko indala kangaka emva kwexesha ukuba kusemandanga nirobha ndibe sendinabantwana you understand norhulumente, because ebhekeni kwam ngapha e-Eastern Cape like ndafika ndafumana abantwana abayithupha yabo. So ngoku if ndizawubuyela kwi-crime, instead of uba ndizame some way of actually making a means okuba ndibe nemali, you understand norhulumente, it means okuba no man I'm falling to the same ditch bendikuyo kakade ngasekuqaleni before ndibheke ngapha e-Eastern Cape. So ithi experience endibuye ndaba nayo, it's been a waste of time yabo. Khona umshito ohlala phaa kuthi eKasa yabo, like ubusy with ezintweni uTikTok kanje yabo. Mna at first I did not even know like say okay umshita like ufake ezintweni kuTikTok yabo. Andibhizi nje kurepha yabo, like umshito manje ongena phaa kuMekhisini ufike ndichaya yabona rhulumente, kuyafike ndiqhonyiwe phezulu phaa yabo. Xa ndiyathanda ujoka gqithi yabo as uba ndi-high okanye sendithethe ngeewezi zoThixo neewezi ezinjalo yabo rhulumente. So umshita started recording me back then xa yenelibalisa elibali yabo. And then ingona ngoku ifumana la way leya like i-exposure yabona rhulumente, simply because okay ukhona nje umntana phaa esibethe ividiyo naye. But ke like andiyazi abantu like abantu bayithatha ngathi way fun la way yakhe la mntana. It's not fun la way. La mntana serious phaa yabo. Imate yam le rhulumente ibhizi le way uba mna ndiyatshita phaa. Mna engigcwalayo mna sendihlala imini yonke phaa kum edladleni qha yabo, akho way endiyenzayo. La way indimele la way leya siyajonga ndithetha ikaka yam, ndibhizi way one qha nditya abantwana baphaa kum eKasi and nditya nezilwanyana ngoku wentsho. Nezitshalo kule dog mina nge-dog Unfortunately kukinja yam phaa ekhoyo phaa rhulumente kuthiwa ngu-last born. Le kaka mnandi imitsiswe ndim la. Nginamantshontsho ayi-6 mithiswe ndim. Isho isiZulu. Ingona ngoku ingona ngoku rhulumente fumana i-exposure ngokule yabo yapha kuTikTok. Hey i-awkward la way leya. Nangoku besanokhutshwa amazinyo la mna banombona naye engathi nalikhala lithile yabo. Okay like uDean mna la uD-Boy no like umshita lo like usirekodayo. Basically he's busy organizing bona rhulumente izinto zoba are we you know like uye kuchaya kanje wena rhulumente yabo. For him like I do understand one thing in one point okuba you know without uchaya yabona rhulumente like 100% that's where you actually find umzolisto khona yabo.
like okwangoku as I'm getting high and everything, like for him now, that's just a waste of time. Yeah, well, and it's wasting a lot of people's time because I do understand the potential of things that can actually come to life with me out of the drugs. You understand, man? So T-Boy is organizing funds basically that me and her we can actually go and get ilanuka rehabilitation because she also medium is getting high on these drugs. You know, she's another one solo get high because yeah, like T-Boy, even I think he came up with something ukuba each and every time sifana sicabana ke video nje nalomntana lona, the reason why sicabana is because she's high and I'm high too, and I think nami i-reason there because sitshaya too much. Sitshaya too much. I'm not ever since sadibana like ngimtshayo nje qho yo siyatshaya man. Uncedo ndilifunayo man nakuba mandimove to i-rehab. Yeah, ndihlale phaka i-rehab maybe for i-months ezithile man, whereby I will not need into etshayayo. You understand? Because being outside for him now, no, yeah, there's no way that nditheni ngave ndiyeke nje man, yabo. I would actually take up challenges like i-challenge kungoku besaloyithatha nosokazi I think bekuyizolo whereby the challenge we were 5 days without smoking. No, we can actually do that. Yeah, but if for a month without smoking, pagumekas, man, there's no way. Yeah, 3 months maybe without smoking, there's no way, man. Yeah, like sazona zimejensi yabo man, like siyahamba nje like siyaziwa uba sesoloko sinazo i-tools zotshaya yabo. Mina like yeah, like this is a promise nina bantu bakuthi. If it happens that ndingayifumana i-rehab and then ndibuye, I promise to actually, you know, ndibuye back and find a job basically, yeah, because I can do anything handy mina, like electronics kanje, like ulungisa basically appliances zalapha endlini, like into ezumbane, izitofu, iketile, understand man, ezinjalo, like even doing umbane lo itself, tubing, you understand, like ziwe endikwaziyo uzenza ezi, yeah. So yeah, I would get back and actually be busy with that because umbane yona nabendinganywayo, you understand man. If abantu man like bafuna usupport bona tena the place to actually, you know, contact us at is by King DOG, yabo. King DOG ungishita i-profile yakhe leyana, so you will find inumber yakhe ba cellphone laphi uhlalaphi and stuff like that pha kuye, and you will get also ilanduka what is this, i-banking details pha kumshita yabo. And if you phone him, he would actually tell you ukuba thina sihlalaphi because we don't live far away from Mr. Tosaka, so whereby you can actually come and see us, yabo. Like yeah, uthethe nathi all and stuff like that, because like with the exposure lena basically that we've recently got, yabo, we've actually been getting a lot of people coming phakuthi bayo, you know, bangokole nathi basically take pictures into zinjalo, understand man. Anyone who actually has mhlambi like a birthday coming up, into zinjalo, understand, like mina, like personally I could rather track there, you understand, and like for Lamdulo and like maybe come and rap party birthday yakhe, understand, whereby they would actually pay me for low way you wanna for by extend these are new side funds, you understand, and the fundraising since because I seriously want to go to a rehab, you know, because even I'm going to drop out the scale, I told myself that like umtulo
Kandelo cool and Roman would be the one thing which I do the most. So yeah, so hip hop, yeah, well, has been the number one, thing which I actually wanted to relax on, because there's okay, like I'm good at writing in ways in Jalo, but then the beats, yeah, well, getting as a beats, yeah, it's the biggest problem, yeah, because I need beats, yeah, well, anyways, umamela kanje, yabo. Ngoku asinayo nefowuni, yabo, asinanix nesokazi, so it's really hard. So whereas ke ngoku ifowuni esizifumanayo, like fumana ifowuni mhlawumbe isentsha, ichole phansi siyayithengisa, yeah, usifuna utshaya nosokazi, yeah, so it's a problem, that one, yabo. So ngoku asina-phones in order to whereby I could actually listen up to look at beats, understand, and actually write something down on beat, But yeah, if I had a phone, it would be much easier, man. Andifumaneki mna ngamakhasi ke Romano ko Twitter and whereby you lock your music in, man, because mostly I always do as well as a phone in, so it goes the way ba. Eyo, dadintwana yasekasi, khumbula ndifika ndingazi nabani iScone Fanfare, ndiphume e-Eastern Cape kwelinye iplasi kwake-Ringans, kwakufojakala ukuba nginolali be-ekthela fani, ndigeza ngathi ekhaya kwenziwa imali ukhanda khulu, intathambane kamakhulu, into yafika ngobusuku ibeleka inhlungu, but fortunate enough tafika iphele i-apartheid era, democracy breed rapist, drug dealers, ama-para healers, kwezigida nesiphondo zowinsa badwanguzela isichayiya wosilinga amachizo Hitler, kwezitshitshiliza qhinga uyayicisha kanti isaphila, soze ukwazi ukugqiba izikakazi zibizo silinga, yabo. I think that's my 16 when I yabo. This is Uncut Stories.